review dan mukbang katanya, mukbang Opai. Ayo Naila buka, bisa nggak? Opai. Waduh. Terbalik ininya. Ini painya di mix coklat dan ini vanilla sayang. Thanks di Opai. Nah, lo mau coba rasa apa dulu? Vanilla. Oke. Bismillah dong. Vanilla mana? Kok gemeteran? Gimana rasanya? Apa aja? Reviewnya gimana rasanya? Lembut, Mm-mm. creamy. Lembut dan creamy. Terus? Udah. Sama manis. Manis. Susunya berasa nggak? Berasa banget ya? Susunya berasa banget. Pelan-pelan makannya. Ini tuh yang kuning-kuningnya kayak jelly. Itu susu. Tanya teman-teman mau nyoba nggak? Di apa? Jempolnya 2. Ngomong dong, teman-teman harus coba. Oh, nggak mau minum. Ella mau coba yang coklat tuh. Berasa coklatnya? Kayak Nutrijel coklat. Kayak Nutrijel coklat. Lembut nggak? Lembut. Terus apa aja? Yang di dalamnya itu ada rasa apa aja yang rasa coklat? Sama kayak vanilla. Bibirnya sampai coklat semua itu. Habis itu semua. Hah? Oh enggak. 2 udah kenyang. Oh 2 aja udah kenyang. Aku lebih suka yang vanilla, teman-teman suka yang mana? Asik, minum dulu ya. Ya udah dulu. Oh belum. Ambil minum dulu. Mau bunda yang ambilin. Ini udah teman-teman. Minum dulu ya teman-teman, gitu dong. Oke. Udah bilang jadi teman-teman, jangan lupa kalau mau coba apa? Di apa? Sudah tahu. Enak loh. Thank you, Opai. Jangan lupa like, subscribe, and
share. Oh, share. Naila mau lanjut makan lagi. Bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.